Acholi Extinct Culture TV, wapwoyo jo ducu ma tye ka subscribing YouTube channel ma mwa. Wiwu pe owil ka commenting, ka maro gin ma wan otimo. Wapwoyowu pi maro gin ma wan watye ka timone. Naa watye ka uploading kit ajwi, abicwaliwu naa ma romo gin 800, ento watero mot mot. Alego ni Lubanga myero omeddiwu gum. Kombeddi wabino wanongo Muzee tye ka yubo cal lyec. Meno lanyut pa Acholi kikome. Nongo tye ka yubo cal lyec ki yene ineno calo kiwero awera en bititowa kun tin wabicito wacako neno carolok i acel naka wa ka ma wan waromo gikone iye. Alego ni Lubanga omeddiwu gum, wiwu pe owil ka maro gin ma wan watimo, sharing ki dano wek wanong subscribers madwong. Apwoyo. Man cal lyec, Acholi pol kare gingeyo lyec maber tutwal dok lyec aye tye macalo kwot ma Acholi oyubo me kakalo barogi. Lyec mwol ento ka iyelo lyec ci lyec bedo layela ma dok kato in woko. Dong man apayo ki yen ma kilwongo nyinge ni poi, poi tek ki i kin yen mukene matego loyo weng poi tye i kingi. Lalub kor poi tye ki jing man eni poi dong poi polle kitiyo kwede me yubo odoo ento an anongo ni ber wek kit yen mukene ceng mukene gibilal woko ento nongo kong jami mukene ma kiyubo kwede nen ci ayubo ki cal lyec eni dong pe man aye tutwal gin ma abitimo i cawa-ni gin ma obitimme i cawa-ni aye an abicako lok kom carolok. Carolok ma tye-ni gidwong, ci dong kong acako adek moni kenyo, ka wabimedde kwede cok wa i 230 ki kunu. Ci wacako tin ki carolok ma waco ni, Dide dide otuco min bul. Carolok me dide dide otuco min bul-li obino pi en jo mukene riyo lok tutwal. In ka ineno itany ka riyo lok moni nyo imito gino moni gitim kit ma in imito kwede kun nongo yo ma ca mukene ikwanyo-ni pe yo me ada, ci in imito ni ngwareni ni obed kit ma dano tamo kwede, ci ka ingware kiti enoni, icito ci nongo ni ibedo ka riyo lok acel, ci dong ibuto ni in dong kong dong itim gin ma in imito-ni. Ci mogo kweni nongo gin itye ka timone-ni ibayo loko, mogo nongo iriyo gin mogo imito itwe me tek ituro oko nyo inywang ibayo loko. En aye Acholi oketo ni dide dide otuco min bul pien ngat man obino odonyo i kom min bul odongo. Ting, ting, ting man dok ocito dok olokke dok obino, ngat moni dok obino, ci gin weng giketo diri diri i kom bul, ci ipwinyo ni bul pupup. En aye bene ka ineno in ibedo ka riyo lok mogo ma kore peke ma pe niang tyene maber, ci in ikelo bal madit ma pe twere. Kenyo en aye miyo jami balle, ci Acholi guneno mot, gungiyo matut, gunongo ni ni eni omyero kiwac ni dide dide otuco min bul pien gin ma iriyo ibalo. Nyo ka kijuki ni nyako gang ca-ni, jo me iye kitgi tye kit eni, ento in pud idido ki gin ma oumo wangi-ni. Ci in ibikelo lakwedi dako mo ma inongo ni yelo wiu kany nongo kite tye, mogo nongo layii, mogo nongo layat, ento nongo wun dong i gang tu onongo eni peke, ci ibimiyo ni nongo obalo kit me tekwaro me paco. Me aryo en aye ni abil otyeko dek. Dek ka gitedo pe gitedo pi dano acel ba, gitedo pi amata olu ma gitye i dye kal-li, lutino, ludito, co, mon. Ci dong ka ineno in cwinyi bedo kutkut tutwal, Imaro mwomme ka timo gin mogo, nye in pe dong iwek gin-ni dong obed ba, pe dok icit kenyo inwo nye in ilibe i o iye ci ipo inongo ni jami-ni ego-ni ma onongo gwok kitye ka gwokone pi tyen lok mo, gipito dyel dyegi i paco, dyegi en aye lim. Ma dano gwokke kwede ka peko opoto i paco nyo lok mo tye calo nyomgi, lukgi, gikwanyo en gin jami ma komgi tye-ni. Ento in ca ducu imito ipe iter ci cat imat tokogi, gimoo wii giri en ineno calo lugwokke-ni gugwokogi malo tugi. En aye omiyo ikwanyo acel tin, diki dok idikke i wi mukene. Diki maca dok ikwanyo mukene, ci dong abil tyeko dero, dong ibipo inongo ni gin omiyo dong igony peke. Ka lok ocore i komi, in dong item tekke, pien in aye dong itamo ni onongo in itwero. Me adekke en aye ni agoro pe camo kato kulu, meno caro lok Acholi. Agoro pe camo kato kulu pien agoro obedo bye. Bye tye kine ma romo 45. Bye man gilwongo agoro, man gilwongo aribo, man gilwongo alwirigi. Ee, ci agoro tye iye giryo. Agoro man a otyeno gilwongo atyeno. Agoro man A Dyewor cake ca abicel gilwongo nyinge ni Awor. Ci in ka ineno iywek giyo ka pabu kunu nyo ka tur, myero ibed inge ni ywekani ni lutur en aye gingeyo. Pe itime kede kato kede wa ka pa jir nyo ka ilet ki gangwu kany Acholi lwongo ni leto nongo wii lit en pa bulu-ni. Pe iter letoni wa i ka pa jo mukene. Meri ni wek ogagge yo tur kenyo, pien ka icito kede ka pa jo mukene koni ci nongo jo mukene lwoki koni ki jang yen kunu ci in iringo ma lawiny ketgi i komiko. Meno en aye oweko Acholi gudeno ni kit time mogo ma in itime kede ca okene time ni ne mogo imero ka imer iredo i wi dano kany ata pe icit kede ka redo i gang jo okene jo mukene itgi dag winyo kodi ming eni ci in ka itero kunu Gidongo tengi ci iringo kwede kato angaka dong ki i poto ka bii ka icako niang ni oo mal kare ka itero ka pa jo okene raco wek acwali oneno wa ni kadi ki ka ingeyo gin mo nyo itek tutwal nyo in aye dong in odyar gi yo tur kunu pe icit kwede loka kuca agoro camo kato kulu kur ene kuman meno caro lok acwali ma cimo ni timeni ma in itye kwede nyo kit kitwu mo eni-ni pe wukat kwede ka ka mo. Omiyo ka ineno wun wudagi jami moni, jo moni nongo mito. En aye gin adek enoni kong muromo pi tin. Mumiyo ka ineno ngat onongo yenyo carolok Acholi, ci carolok Acholi tye, an abeminiwu muromo wek ngat acel acel obed kwede i wiye. Lakodi gini eni dong ite nino-ni opono oko nyo okane oko ba. Ci dong ka ineno tye kit meno, wanongo ni ber twatwal omyero obed me konyo pwonyo dano wek in bene ca okene mogo nongo kenyo wii witte. Ci ka wii witte pe ikat kede loka, ka gudongo umi pe ida, nongo en dong obedo en kit ma onongo Mujee owaco ni, An apwoyowu.